Çocuklardaki influenza ile birlikte öksürüğün çoğaldığı zaman dilimindeyiz. 2 bardak suya yaklaşık 2 tutam kadar kuru papatyayı koyarak kaynatabilirsiniz. 7-8 dakika kadar kaynattığınız papatya suyunu daha sonra bir çaydanlığa alarak çaydan 15 dakika kadar küçük bir çadır oyunu oluşturacağız. Bir pikenin altına kızımla birlikte girip 15 dakika bunun buharını solumasını sağlayacağım. Günde 2 kez tekrarlayabilirsiniz. 3. günden itibaren en inatçı balgamlar dahi, sinüzit dahi sökülmeye başlıyor. Ve burun akıntısı sayesinde içerideki balgamı rahatlıkla çocuklar dışarıya atıyorlar. 7 gün kadar bu işlemi devam ettirebilirsiniz. 7 günün sonunda kesinlikle çocuk tamamen yetişkin de dahil olmak üzere uygulanabilir. Balgamdan ve öksürükten kurtulması sağlanacaktır. Beğenmeyi, abone olmayı, videomu paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.